Tini tang shalo bubagra produt achaima salno rogoi korbuk tipra mothani adong rok poshim korbuk Krishna Chaudhary kamini khoroksa takhok kolom johiri angno jora kedengma romoi bohokni nobar hamya bemar manjagoi tongmani talini yagolo jibisa khamnogo talangoi operation khlaijagoi phaimani yagolo tabuk hati barni hai thongro klaijak hnei khnaoi je yak chuksak thangoi chobalaikha प्रथम कैंपो देहा जासी दो बहा आंचो के आपको थांगे न हाम हास्पाताल Nge tabuk nini o rugi eng mani le bobi shirogong mani mujuda tongkana. बुम न प्रथम देहा जासी दो अब ने तब एकुजो के गन था एकुज पासे Nge nini o rugi eng mani bisingte neng bo sak khamnok rogo thangkana tabuk sungzora. जीवन रखा आगरतला जीवन रखा करबो हइते जीवन जासो बाइक उताइतारा tabuk Krishna Chaudhary parao phaijak phaioro sopaikha o jago chini takhok hamya hini khwnakachang haini bagi chung oro tini bubagrani je dagimung tini bini birthday chung palaio korbuk sub division obo palaio tei chini korbuk sub division area je poriki dogan hai potri jaga chung palai tongo haipano special khlai chung tini o jaga chini kaisa rugi sori hamya bono chung subachuk khlaina hinai hailaimani o jagao chung bono tini financial bini onek problem tongo family bo kisa hamya oboni bagi chung bono subachuk khaina paika chini korbuk sub division engai bubagrani dagimung to bo birthday bini special birthday bo khlai di himani hingkake bo lukurongno financial kri rongno nini mase rongno subachuk khlai di hini bo miawa already saklaijak tongo ge chung to continue chung chubaino phaio lukurongno je jaga kri rang puisa kri financial kri sajangnai kri chung o jaga jotono chubai phaio haipano tini ke chung te kisa special khlai chung boni bagai chung tini o jaga phaika chini korbuk sub division chini pura oro leader kwbangma tongo chini vice president tongo Molita Mohan Tripura bono chini tuiphang tabuk chini orote phai manjak phaijak chini korbuk block committee ni secretary chini Mama Nakul Riyang ge cashier chini Devaram Riyang tei chini adong krak rok oroni chini je top leader of phaibeja oboni bai kaisa sak ani kesarmung kai je जों buskango sudu oro simia जों simia chini jara lukurok tongnai borbo jate je kwrui rokno borno financial chubadi sajangnai kwrui o sajangnai chubadi bubagrani omono naharmung je जों jate buskango thansa khlainani bagai chini omono naharmung te bubagrani bo naharmung je जोंनो thansa khlainani bagai haike जों tini oro phai bono financial help khaimani bo balance tongthok jaka ke nora bo nugui mangkhana je bini rugi bahaijar bo bisnaw mangsi khlai tongo kono mote se bo tini जों bai malane hini asuk jago Nin chirimo. ani srimongke Bisal Deparma angke block committee ni secretary